Let us pray and then we will hear the word of the Lord this morning. Tātou tatalo, ia na tātou whaalongolongo le le upu a le Atua. Faafetai tele lo matou Atua, o le viiga, le faamanu ma le faaneeneetanga, matou te tuuina atu ia te oe, auā e tatau ma onomea ia te oe, lou lava viiga. O lau upu matou te malolosi ai, o lau upu e faasino tonu le ala matou te savavali ai. Tatala o matou taliga, tatala o matou faalogo, ina ia aiaina pea la matou savali mo oe ma lou finagalo. Father, as we come to this time of your word, that we will open our eyes, our ears, our hearts, Lord Father God, to hear your word as your word is spoken this morning. Let it be delivered in clarity as you continue to exhort, encourage, and challenge us through your word. In Jesus' name we pray, and we all say, Amen. Amen. For the last few weeks, we've been in the book of First Thessalonians, chapter 4 and 5. And in this part of the Bible, the Apostle Paul, who wrote this particular part of Scripture, is talking about the end times. A o tātou i ai le tusi a le Tesalonia, i le mataupu lea, mataupu e 4, fuaiupu 13 e oo i le fuaiupu 18, agai i le mataupu e 5, fuaiupu muamua e oo i le fuaiupu 11, sa tātou talatalanoa ai i le mataupu e faatatau i le isi vaega lea ua oo i ai le polokalame paia a le Atua. That the next part of God's divine program is with regards to the second coming of Jesus Christ. We're living in the church age, o lo o tātou ola nei i le taimi o le ekalesia, o lo o tātou ola ai i le taimi o le alofa tunoa o le Atua. But as we live in the time and the age of the church, we understand that God always has an unfolding plan. And the next part of his divine calendar is the return or the second coming of Jesus Christ. So we learned that in chapter 4, verses 13 through to 18. I'm going to give you a quick summary of what we've been learning over the last 5, 6 weeks. So chapter 4, verse 13 to 18, we started to learn about that there is a removing of the believers. There is a removing of the church before the second coming of Jesus Christ. E i ai le taimi e aveeseina faafuasei ai le ekalesia pe a oo i le taimi e toe afio mai ai Iesu Keriso. Mataupu e 4 o lona mataupu fuaiupu e 13 e oo i le fuaiupu e 18. So we learned here there's a word called the rapture that some of us may have heard. It might be misunderstood at times, but this event we now know from the scriptures is true. Ona tātou oo lea i le mataupu e 5, o i na tātou vaavaai ai i le fuaiupu muamua e oo i le fuaiupu e 3, e i ai le aso o le Alii. O le aso lea o le Alii e faamatalaina ai le oo mai o le toasā amiotonu a le Atua ina ia faamasinoina le agasala o le lalolagi. We then moved into chapter 5. And in verses 1 to 3, what we understand here is that Paul then moves from the believers being removed to a time when the earth and all of the world system that Satan is currently leading at the time, at this time, will go through the righteous judgment of God's wrath. And so that's where we hear about things like the tribulation and the great tribulation. We hear about the 3.5 years and then the second 3.5 years. Some of those terms that us as believers, we learn in the end time studies, we saw in chapter 5, verses 1 through to 3. And then in chapter 5, we moved on to verses 4 to 11. And in 4 to 11, Paul then tells the church, this is how you should live if you're waiting for the return of the Son of God. Ona tātou oo lea i le fuaiupu e 4 o le fuaiupu e 11, i le taumafai o Paulo ina ia faamalosi le ekalesia i le ola e tatau ona ola ai, a o faatali le afio mai o Iesu Keriso. E lua vaaiga na tātou vaavaai ai. So we looked at verses 4 and 11 in a contrasting way that Paul introduced us to. So there was the contrast between the people of the day, and then there was the contrast between the people of the night. So in verses 4 to 11, he took us through that People of the day, we have a new nature. Another way to describe people of the day is that we are believers. People of the night have not yet been transformed. They have not yet been born again. Another contrast we saw in verses 6 through to 8, we saw that the new nature then equals new behavior. So as we wait the return of the Son of Jesus, the Son of God, Jesus Christ, there is a new nature and a new behavior. Remember, there were examples there around those who sleep at night. Those who get drunk, get drunk at night. But we are not of the night, we are of the day. So let us be alert, let us be weary, let us be watchful as we await the return of Jesus Christ. So, tatou matamata foi la mataupu e 5 fuaiupu e 4 e oo i le fuaiupu e 11. Tagata o le ao, tagata o le po. Tagata o le ao, tagata faaolaina, a. O tagata ia o lo o saunia, o tagata o lo o sauni atu mo le toe afio mai. E tatau ona tatou mataala, lea e i ai fuaiupu e 8, a o i tatou nei o e o le ao, ia faautauta i tatou, ia tatou ofu i le ufatafata o le faatuatua ma le alofa, ma le pulou tau o le faamoemoe i le ola. Pei o vaaiga la ia na tatou matamata ai i le mataupu e 5, ma le mataupu e 4, mataupu e 5, e faatatau i le toe afio mai o Iesu Keriso. So these were, in the last 6 weeks, we learned that as we await the next part of God's divine program, or the next part of his calendar, there is a way that we as believers must wait, because we now know that who don't believe, they are not conscious about the return of Jesus Christ, yet we are. But now we come to another part of chapter 5, and this is the segment from 12 to verse 22. So these 11 verses, Paul decides to give a final exhortation. So remember, we're coming up to the end of his letter. So this is the end of 1 Thessalonians. So if you look at verses 12 through to verses 22, here we find instruction. So again, Paul is in instruction mode. He's giving exhortation. So he's giving encouragement. I le fuaiupu e 12 agai i le fuaiupu e 22, o i o lo o taumafai ai Paulo ina ia faamalosi le ekalesia. E i ai la le auala faapitoa e faamalosi ai ina ia atoatoa le malosi o le ekalesia. So from verses 12 to 22, we start to see Paul go into how do we strengthen the church. So if Thessalonians are a young church, so the church in Thessalonica, they're a young church. Remember, Paul was only there for 3 Sabbaths, it says in Acts 17, but probably more likely a few months. He was there for a very short time. So Paul is trying to encourage this young church to be a strong church, to be a growing church. How do we apply it to us today? We can apply these encouragements, these exhortations to us as a church with regards to awaiting the return of Jesus Christ. So e avea foi upu a Paulo ma auala e faamalosia ai tatou. Verses 12 to 22 can be broken into 3 main parts. The first part is verses 12 to 13, which is the relationship between the pastors and the church. So we're going to talk about that today. So today I'm going to talk a little bit about my role as a pastor. The second part we find in verse 14 to 15, and that's with regards to the spiritual needs of others within the church. And then the third part, which is found in 16 to 22, is our responsibility to ourselves as believers. E tolu ni vaega e mafai ona ou vaevae ai le fuaiupu e 12 agai i le fuaiupu e 22. O le vaega muamua la, e faitauina le fuaiupu e 12 ma 13, e faatatau lea i le va o le leoleo mamoe ma lana lafu mamoe, le faifeau ma lana ekalesia, toeaina o le ekalesia ma le aulotu. So o i la tatou te au, e aumai ai e Paulo ina ia faamalosia le auuso i Tesalonia e i le va la lea o le taitai ma le ekalesia. So talatalanoa ai foi tatou, taeao la nei la talanoa tatou i le, o le a le tofiga o le faifeau a, o le a le galuega e tatau ona galue ai le faifeau i totonu ia ma lana matafaioi i totonu o le ekalesia. So let us read the first part, 12 and 13, fuaiupu e 12 seia oo i le fuaiupu e 13. A maua le faa-Samoa faamolemole, ia faitau mai faatasi tatou ia i ai tatou Tusi Samoa ia. Matou te aio atu foi ia te outou, te au soi, ia outou iloa e o galulue ia te outou, ma pule ia te outou i na le alii, ma latou apoapoai atu ia te outou. Ia matua manatua i latou ma le alofa, ona o la latou galuega, ia outou nonofo filemu ai. A, manaia nai upu na i ai i le fuaiupu na 12, ia outou iloa o e galulue ia te outou, ma pule ia te outou, ma lapoapoai atu ia te outou. Fuaiupu 13, ia matua manatua i latou ma le alofa ona o la latou galuega, ia nonofo fefilemua'i. 12 and 13 I'm going to read in English, and for those of you with a New King James Bible, read together with me. And we, ia, and we urge you, brethren, to recognize those who labor among you and are over you in the Lord, and admonish you, and esteem them very highly in love for their work's sake. Be at peace among yourselves. So, so here the context is Paul. The context is the church in Thessalonica. It's a pretty young church. So Paul has now established this church. But as we come into verse 12 and 13 and right through to 22, we see that Paul gives final exhortations to this group of brethren. So o tatou vaavaai la i fuaiupu e 12, 13, i le va o le leoleo mamoe ma le ekalesia, e oo atu lava i le fuaiupu e 22, tatou te vaavaai ai i le auala e faamalosi ai e Paulo le ekalesia. I le va la ma le leoleo mamoe, tatou te maua ai le loto o Paulo i nai upu a muamua na i ai i le fuaiupu e 12, matou te aioi atu foi ia te outou le au soe. We see Paul's heart with regards to the roles of leadership. So we all know what leaders look like. But with regards to this specific role in the church, a pastor's role is biblical and scriptural and needs to be understood from what the Bible says with regards to that role. So e ao ina malamalama tatou i le tofiga o le leoleo mamoe po o le taitai o le ekalesia ina ia tatou iloa po o le a le mea le fai mai ai le upu a le Atua. Fai mai upu a Paulo. So Paul says to, so he's finished talking about the day of the Lord, we as night people and we as day people and those of the night. But he moves swiftly into 12 and into through to verse 22, and he begins to encourage the church with these words. He says, "And we urge you, brethren." He's talking about the we there. The we there is himself. He's talking about himself, Timothy, and Silas. Remember the three of them, they were the ones that sort of birthed and begun the work with this group of people in Thessalonica. So he says there, "And we urge you, brethren." So this topic around church, leadership, the roles within the church is something of urgent need for the apostle in order for these brethren to understand. O le mataupu le faatatau i le faatonuina o le ekalesia, o se mataupu e tāua. Le fai mai ai Paulo, ou te aioi. Ha, manatua le uiga o le upu lea aioi. E iloa uma e tatou, a tau loa le aioi, e i ai le malosiaga lenā o lo o fai atu ai se faamatalaga. Pe i ai se auganiga, a, o lo o i ai le, e i ai le tāua, po o le faatāua o le feau le manao le tagata e tauina atu. Pei la o le loto foi la lenā o le tagata lenei o Paulo i le, i le, e faatatau lava i le faatonuina o le ekalesia. So Paul says, "We urge you, brethren." And so we see here that Paul has already established the brethren. He's established this church, and within a short time, Paul also has established leaders within this group of brethren. And we imagine a young church, and then Paul comes and he establishes brethren who he trusts in the Lord in the role of shepherds, in the role of leaders, in the role of elders. Remember, pastors, the word pastor, the word overseer, the word bishop, they all tend to mean the role of those who lead the church. Even elders are. Those are different Christian terms that we might hear now and then that describe those who look after the church. Pei o le faamatalaina lea o i latou o e o loo avea ma taitai, ia o le isi upu Samoa e ave, e ave i totonu o le vaega lea o toeaiina o le ekalesia, o i latou ia e tofia faapitoa auā le vaaiga o le ekalesia. So Paul has established those who are in leadership. But what he says to the brethren, he says there in verse 12, and we urge you, so it's begging them, he's giving them an important exhortation here. He says, and we urge you, brethren, to recognize those who labor among you. So the first word there is to recognize them. O le upu na e mai faa-Samoa, fai mai fuaiupu 12, matou te aioi atu foi ia te outou le ausoe, ia outou iloa, he o galulue ia te outou. O le upu na iloa, e i ai lona, manatua foi e i ai le upu na Samoa ia outou masani i le isi, a le upu lea aumai i e Paulo, e i ai lona, e i ai lona uiga loloto atu lo le na o le masani, a. O le manaoga o Paulo i, ina ia iloa lelei e le ekalesia le latou taitai, a. Iloa lelei e tagata o Tesalonia ma le auuso i Tesalonia le loto o lo latou taitai, po o toeaiina o loo vaaia le latou mafutaga. That we see here the word recognize comes from the Greek word eido, eido, and eido means to know. But it also has a deeper meaning in the Greek. It says to turn the eyes or the mind towards regarding someone. So this is not the church just knowing their pastor, but it's the church knowing and respecting the heart of their leader, the heart of the elders of the church. So here at Peachwood, the desire is that the church, you as part of the body that are committed here at Peachwood, would know the hearts of your elders. How do we run the church? How do we continue to exhort and encourage each other in the things of the Lord? So it's not just knowing your elders or knowing your pastor, but it's having that in-depth knowledge about, man, this is his heart. And my prayer is that I wear my heart on my sleeve. That my prayer is that you, as part of this flock, know the heart of your pastor, that you know the hearts of your elders to ensure that we train the church up in the things of the Lord through the teaching of the scriptures. O le iloa la lea, e le na o le iloa, a le iloa totoa. E i le loloto lena e te iloa ai le loto o le taitai. Pe e mafana foi ona e iloa le agaga o toeaiina o le ekalesia. So this is to know, to respect, to understand their heart or the heart of your leaders. But he goes on to say, and we urge you, brethren, to recognize those who labor among you and are over you in the Lord and admonish you. So with regards to the relationship between pastor and sheep, or pastor and the flock, or pastor and the church, we see here in verse 12 three things that Paul highlights with regards to the responsibility of the pastor. I le fuaiupu e 12, e tolu ni vaega, tātou te maua mai i le tusitusiga a Paulo i le auuso i Tesalonia, e tatau ai ona iloa lelei le matafaioi o le faifeau, o le leoleo mamoe. So the first part we see there is to recognize those who labor among you. The first role of the pastor, or the first role of the shepherd, is one who labors among the brethren. So the word labor there comes from the Greek word to labor with wearisome effort of bodily labor. This is not some sort of standard laboring, coming in and out, or surface looking at the word. This is intense labor of the study of the word. The reason why we study the word intensely is so that we can feed you guys, so that we can feed the flock. The reason why we would labor hours upon hours to get the word that the Lord has given us through the scriptures so that we can give the word back to you. That's our first job. O le galuega a le faifeau, muamua, fai mai le aposetolo, matou te aioi atu foi ia te outou le ausoe, ia outou iloa e o galulue ia te outou. O le upu lea galulue, pei e i ai lona uiga faa-Samoa i le upu lea, mai le upu Eleni, e i ai le ata o le tigaina. E le na ona galue le taitai po o toeaina, ae fai mai le uiga o le upu Eleni kopaiao, kopaiao. Fai mai ina ia faapea ona tigaina pe mafatia le tino. E te iloa le mafuaaga e faapea ona sailiili ai le faifeau ma le taitai i le upu a le Atua, ina ia fafagaina agaga o le lafu mamoe. Lea la e fai mai Paulo, o taitai ia i ai i totonu o le tou siosiomaga le au uso i Tesalonia, fai mai ia outou iloa, pa ia pe mafana ma ia totoa lelei tou iloa o tagata po o taitai o le Ekalesia, o i latou o e o galulue ia te outou, o i latou o e o lo o tigaina, o i latou o e o lo o mafatia i le ao ma le po, a le galuega a le faifeau ina ia tigaina e saili le upu a le Atua aua le fafagaina o le Ekalesia. Pei o le ata lea o lo o aumai e Paulo e faamalamalamaina ai le matafaioi a le leoleo mamoe. That when we look at the word labor, and if we look at those definitions in the Greek term, to labor with wearisome effort of bodily labor, to grow weary, to be tired and exhausted. And this is not tired because I'm tired, but this is tired because of the labor in which we do the work of studying the scriptures so that it can be delivered and understood by the church. And many a times, you know, there are times where I think, man, I'm feeling really tired because of the work that we get to do. But at the same time, there's a joy, there's the privilege of being able to do this. But this is a calling that not everybody has. This is a calling that God has placed upon myself and Tamar being the elders of our church. So Paul is saying here to recognize those who labor among you. And Paul was an example of that. If you look at chapter 2 of 1 Thessalonians, verse 9, Paul writes, For you remember, brethren, our labor and toil. So he uses the same word there, kopaiao. Brethren, our labor and toil for laboring night and day, that we might not be a burden to any of you, we preached to you the gospel of God. So Paul was an example himself with regards to laboring in the work of the Lord. A tātou sue ifo lau lau pepa mataupu e lua fuaiupu e iva, fai mai upu a Paulo e faatatau i le le galuega mamafa o le taitaiga o le Ekalesia, aua le ausoe, ua outou manatua la matou galuega mamafa ma le tiga, aua sa matou galulue ai i le ao atoa, i le po atoa ma le ao, ina ne i mafatia so outou, na matou talai atu ai ia te outou le tala lelei a le Atua. Another example Paul gives us is found in 1 Corinthians. Let us turn to 1 Corinthians chapter 15, verse 10, and chapter 16, verse 16. Le isi faamatalaina o le le galuega mafatia o le leoleo mamoe, a lea la e aumai ai foi le isi faaitaitaiga i le soifua o le auauna lenei o Paulo. Fai mai le faitauina o le fuaiupu 10, mataupu e 15, A o le alofa tunoa o le Atua ua ou faapenei ai au, a o lona alofa tunoa foi o ia te au, e le faaleaogaina lea, a ua sili lau galuega iā latou uma, ae peitai e le o au, a o le alofa tunoa o le Atua ua ia te au. A, so o i o loo fai mai Paulo, e le o lona malosi, ae o le alofa tunoa o le Atua. 15 verse 10, can we just read that in English, those of us who have the same Bible? But by the grace, ye are. But by the grace of God, I am what I am, and his grace toward me was not in vain. But I labored more abundantly than they all, yet not I, but the grace of God which was with me. So again, Paul uses there, but I labored more abundantly. So his labor for the things of the Lord, Paul was a great example of those who labored in the things of the Lord and the responsibility of us as shepherds. The responsibility of those who are called to this work, they must realize that there is a labor, there is a wearisome, there is a an exhaustion. So if you think about that word, to labor to the point of exhaustion, that's the role of the shepherd. That's the role of the pastors with regards to bringing the word of the truth to the church. 16 verse 16, it reads as well. I'll just read that for us here. That you also submit to such and to everyone who works and labors with us. There, Paul is identifying that the kopai'a'o is also for those who are with him in this ministry. Fuaiupu 16, mataupu e 16, e talanoa mai ai foi Paulo ia i latou uma o e fesoasoani mai ma ta'utigaina. Manaia le upu Samoa na seasea faaaoga e tatou ae iloa ai o le tigaina o le galuega lea o leoleo mamoe e i ai i latou o i ai tofiga ia o le taitai o le ekalesia. So even those who partnered with Paul, the likes of Epaphras, or the likes of Timothy, the likes of Titus, those who became leaders of the church, of the early church, they were likely partners of the labor that he was doing in the work of the Lord. Two, the other part that we see also in verse 12 of today's text, it says, And we urge you, brethren, to recognize those who labor among you and are over you in the Lord. And are over you in the Lord. Here we see a second point of responsibility of the shepherd. O i la tātou te manatua ai, tātou te vaavaai ai foi, i le vaega lona lua, matou te aioi atu foi ia te outou le au soe, ia outou iloa e o galulue ia te outou, lea la ua tātou iloa, e galue ma le fitā ma mafatia le galuega o le taitai. Lua, fa mai ma pule ia te outou i la le alii. O le manatu lona lua o le tofiga o le leoleo mamoe, e i ai le ata o le pule. There's a second part here, and it's and to explain it, we find the explanation in the meaning of the word, the original Greek word for over you. Because it says there, those who labor among you and are over you. So the Greek word for over you comes from the Greek word proistemi. Proistemi. That's how you say it. Proistemi. And proistemi is to preside over, to care for, or give attention to. So it's not to rule with an iron fist, but the aspect here of the pastors or the shepherds is that they must labor, that they must be to the point of exhaustion to bring the truth. But two is to, and they are over you. So that is to care for the flock, that is to preside over the flock, and that's so that we can give attention to the flock. Lona lua, tātou te mau e le upu lea pule. ʻAʻole pule, e le o le pule, e le o ia te au se pule a. Pau lava le taimi e i ai le aiatatau a aʻu, o le taimi lea e faamatalaina ai le upu pe laugaina ai le upu a le Atua. I have no authority over your lives whatsoever. But the authority that I do have is when I open the word and I teach the word. That's the authority I have through the teaching of the scriptures. So to be understood, I have no authority even in our eldership. So we all know that here at Peachwood we have a co-eldership with Tamar and myself. But we have to come to a unified decision in order for any decision to be made. So that's how we work. You know, we work together as an eldership. But the authority here, it's not authority in order to rule over the church, but it's an authority here to proistemi, and that is to care for, to give attention to the needs of the flock. So not only do I labor, do we labor in the to the point of exhaustion to give you the truth, second of all, we must pay attention to the needs of you. That's my responsibility. That's our responsibility as an eldership. O le pule lea e talanoa mai ai le Afioga Paia a le Atua i le tofiga o leoleo mamoe, ina ia iloa lelei ma vaai lelei outou. Agaga o le lafu mamoe, a, ina ia iloa lelei ona tausi outou, e le gata i le fafagaina i le upu a le Atua, a ia faapea ona i ai le pule e vaavaai lelei ai le lafu mamoe. Mai le tagata matua, e oo lava i tagata laiti, a. I just said that, you know, the way that we look after the flock is from the eldest to the smallest within our flock, right? Amen. So this is the and over you in the Lord. This is part of the responsibility. I like it when Paul goes to farewell the brethren at Ephesus in Acts chapter 20, verse 28. I le galuega na a lona mataupu e 20, fuaiupu e 28. This is a hard time for the church at Ephesus to say goodbye to Paul, because they know Paul will not return. They know that when he goes to Rome, he's probably going to be killed, and he was. So the brethren at Ephesus, as they were farewelling Paul, Paul says these words to the leaders of the church. He says in verse 28, "Therefore take heed to yourselves and to all the flock, among which the Holy Spirit has made you overseers, to shepherd the church of God, which he purchased with his own blood." Paul knew exactly the importance of this role. The role of the shepherd is absolutely crucial to the growth of the church, to the protection of the church. And Paul says to these brethren at Ephesus, even though they were crying, because if you look at the end of that story, they were weeping because Paul would not return. But he says, "You who are overseers," he says, "take heed you yourselves and to all the flock, among which the Holy Spirit has made you overseers." Here is a key point of being a pastor or a shepherd. It's not called by man. Pastors aren't voted in by the church. Pastors are called and blessed and ordained by the power of the Holy Spirit. That when God desires to have someone lead the flock, it's that person that will lead the flock. You know, my own personal testimony, this was never a desire of my heart, but God continued to chase at my heart everywhere I was going. That He was always saying, you know, "Watch out for this, son." And I'd always be like, okay, that was a bit of a Jonah. You know, really just, you know, I'd always sort of just put it back of my mind. But that's my testimony, is that when God calls you to the work, especially the work of shepherding, that is a Holy Spirit ordained role. That's why when we read there, and Paul says to the brethren at Ephesus and to all the flock among which the Holy Spirit has made you overseers. It's the Holy Spirit that calls our pastors. So for those of us who desire to be a pastor, you know, that's a good thing. But there's also criteria that we must adhere to, which is in the scriptures, to shepherd the church of God, which he purchased with his own blood. So faitauina o le fuaiupu lea tusi a galuega, o le faamalamalamaina o le fuaiupu lea, o le ekalesia i Efeso na vaaia e Paulo, ae ina ua ave faatagata o tauaina Paulo pe toe fo'i Paulo i Roma, i Ierusalema, iloa lelei i le auuso i Ierusalema, i Efeso, o le a faapea ona faamasinoina Paulo ma ave e faatagata o tauaina i Roma. Lea la na tatou iloa le iuga o Paulo na oti ai ia i Roma. Ae i le tusi lea i Galuega, fuaiupu e 28, o le fautuaga lea a Paulo i taitai o le Ekalesia i Efeso, o lenei, Inā tausi ia outou ia te outou. Lona uiga, tausi e le taitai po o le faifeau i Efeso lana lava tofiga, a. Lua, atoa ma le lafu mamoe uma lava ua tofia ai outou e le Agaga Paia e fai ma leoleo. O le tofiga o le faifeau, e le o se tofiga o le tagata, o le tofiga mai le Agaga Paia. O tofiga o taitai o le Ekalesia e tofia mai e le Atua. Amen? Amen. So, fai mai, ua tofia ai outou e le Agaga Paia e fai ma leoleo, ia leoleo atu i le Ekalesia a le Atua, ua faatauina e ia mona i lona lava toto. Lea la ua tatou iloa, o le tofiga o le faifeau ina ia leoleoina loto o le Ekalesia, e le ina ia pule ma le malosi po o le sauā, a ia faapea ona leoleo, a, ina ia faapea ona puipui, ina ia faapea ona na ola le agaga ma ola faaleagaga le Ekalesia. So those are two points that we see in verse 12 of our text today. Number one, the responsibility of a shepherd is to labor to the point of exhaustion or wearisome. Praise God. That's why sometimes I just get home on a Sunday and just crash. Hey, so, you know, to the point of exhaustion. But I like it when everyone comes up to me and says, hey, that was a good workout today, right, Pastor? So praise the Lord. It's both the physical and the spiritual. The second point is that there is that the pastors are overseers. Ah, that's why we get the word overseers, because they care for the church. That's their role. The third point there that we see in verse 12 is that we urge you, brethren, to recognize, Paul says, those who labor among you and are over you in the Lord and admonish you. The third point that we want to look at with regards to the responsibility of the pastor to the church is the word admonish. O le upu lona tolu nei e fuaiupu e 12 e faamatalaina ai le tofiga o le leoleo mamoe. Fai mai e le gata ina ia galue, lua, ia faapea ona i ai le pule, ia pe leoleo le ekalesia. Ae tolu, e i ai foi le tofiga lea o le leoleo mamoe, le apoapoai. Ha, o le upu lea apoapoai, e i ai le faauigaina faapea, ina ia faapea ona faapea ona avea le faifeau ma auala e aumai ai se faautautaga a i le ekalesia, ina ia aumai ai le upu ina ia iloa lelei e le ekalesia le ala e tatau ona savali pe ola ai. The word admonish here comes from a Greek word which means to caution, to warn, or to reprove gently. So not only are we to labor to the point of exhaustion or wearisome, not only do we have oversight to care for the flock, but the responsibility that shepherds have also is to admonish or to give caution or to warn or to reprove. And I like how the definition in the Greek says to reprove gently. That we are here to give not just advice, it's more than advice, it is to give you the hard word from a scriptural standpoint. That's our role as well. That's our role, to give you that word of caution with regards to your life of faith. Manatua foi o le galuega a le taitai, ina ia faapea ona avatu le fautuaga, ae i ai lona malosiaga sili atu o le fautuaga lea ina ia e iloa ai e i ai le sao ma le sese, a pe i ai foi le auala e sili atu e tusa ma le upu a le Atua. So when we look at Hebrews chapter 13, verses 7 and verse 17. And here's a couple of reasons why it is important for us as leaders, as elders, as overseers, as shepherds, To admonish. This is a really key part of our role. Fai mai le mafuaaga e tatau ai ona faataua le upu fautua po le upu fautu, faafautua a le taitai mo le lafu mamoe. Fai mai upu a le Tusitala a Eperu i le fuaiupu e 7, Ia outou manatua outou taitai, o e folafola atu le afioga a le Atua ia te outou, ia outou faaaoao i lo latou faatuatua, ma ia mafaufau i le iuga o a latou amio. O le mafuaaga e taua ai la matou fautua, auā e vaavaai outou i la matou amio. Sao pe sese? Sao, a. E mafua le taua o la matou fautuaga ona e vaavaai pe tulimatai e le lafu mamoe le amio o le leoleo mamoe po o le amio o taitai o le Ekalesia. The first reason why it's important for us to consider the things or the sheep to consider the admonition from the shepherd is that in Hebrews 13 verse 7 it says, remember those who rule over you. So again, there's that word to rule. So this is the role of the shepherd who have spoken the word of God to you. Again, there's the role of laboring among the brethren whose faith follow considering the outcome of their conduct. The reason why we admonish is because you as the sheep, you as the church are considering our conduct. You're looking at the elders and our behavior. Praise the Lord. Ah. So it's absolutely reciprocal in terms of the way in which we live out our faith that we as a responsible shepherd consider that when we give a word of admonition, it is given with regards to our own conduct. Then you look at verse 17. Here's another reason why. In verse 17 of Hebrews 13, obey those who rule over you and be submissive, for they watch out for your souls as those who must give account. Let them do so with joy and not with grief, for that would be unprofitable for you. Church, it will be unprofitable for you if you cause your elders grief. You get no value out of that. You get no value if your elders were grieved by you. Amen. But the reason why we must admonish the church is because we have to give an account before the Lord for you. Yes. Amen. O le isi mafuaaga e tatau ai ona faataua le upu faafautua a taitai mo le Ekalesia, fai mai le fuaiupu 17 lenā o le Eperu 13, Ia outou usiusitai i o outou taitai, ma outou gauaʻi i ai, auā o lo o leoleo i latou mo outou agaga, latou te tala atu le tala i ai, ina ia faia ma le olioli, ae aua ma le tigā, auā e lē aogā lea ia te outou. Ekalesia, e lē aogā pe a faatigā pe tigā toeaiina o le Ekalesia ona o outou, e leai sona aogā, a. E leai sona aogā pe a faatigā le lafu mamoe i leoleo mamoe. Ae o le mafuaaga e taua ai le upu faafautua a leoleo mamoe ma taitai i le Ekalesia, auā e i ai le taimi e tali ai matou, e le matou te lē tali ia te outou, ae tali faifeau i le Atua ona o outou. Amen. Le uiga na o le upu na i ai nā, latou te tala atu le tala i ai. Manaia ia o le Tusitala a Eperu, na le mea na na e aua ai le faatigā i taitai, a ia faapea ona matou faia le galuega ma le olioli. Praise the Lord. So there are three things that we see in verse 12. The responsibility of the shepherds. Number one, to labor. Number two, to continue to be watching over you. Number three is to admonish. Those are the roles that we see in verse 12. And remember, Paul is in the context of a young church, but we can see this here. And I love the brethren here at Peachwood, that you guys will continue to trust and entrust the elders here to continue to do that work of laboring, admonishing, and watching over you. Mea la e tolu o le matafaioi o le leoleo mamoe, muamua, galue. Aua ne i ai se leoleo mamoe e le galue, a. A o le leoleo mamoe, galue. Lua, o le leoleo mamoe e pule ae e le o le pule sauā, a ia pule ina ia vaavaaia ma puipuia agaga o le lafu mamoe. Tolu, ina ia apoapoai, avatu pea la matou tuualalo, a, avatu pea la matou upu faafautua ina ia faapea ona ola le Ekalesia. Aisea? Auā e i ai le aso e tali atu ai matou i le Atua pe faapefea ona matou faia la matou galuega faale-taitai. Praise the Lord. So that's the responsibility of the shepherds. Verse 13 is the responsibility of the sheep. So let's have a look at what your role is. Huh? So we've looked at what our role is, but let's have a look at the role of the church. And in verse 13, Paul gives us an encouragement to this brethren as well. Okay, this is what you need to see in your leaders. This is how to support your leaders. Don't cause them grief. And this is what they should be doing for you as a church. But in verse 13, we see Paul also exhort the church. He says, and to esteem them very highly in love for their work's sake, to be at peace among yourselves. E lua vaega o le ekalesia. Muamua, fai mai le fuaiupu 13, ia matuā manatua i latou ma le alofa, ona o la latou galuega, ia outou nonofo fefilemua'i. Okay, let's have a look at this part. So the role of the sheep, or the responsibility of the church, first and foremost, Paul says to esteem them very highly. So to esteem is to think or to consider or to respect your elders, but he adds there very highly. So that's in abundance. So to respect them. So as sheep, as part of the flock, as part of the church, there is that respect. And I think that comes naturally for us as Samoans. And probably all islanders are. We tend to put the faifeau like right up there. So the respect part, the abundance part, I think sometimes is over and above. OTT sometimes is too much of that, you know, abundance of the way. But what Paul is saying here is to esteem them very highly. There's that relationship. O le vā lea i le, a le ekalesia agai i le, le leoleo mamoe, ia matuā manatua. And the word manatua, the word that we have there to esteem them very highly, is with regards to the work that they do. In Galatians chapter 6, verse 6, let him who is taught the word share in all good things with him who teaches. Paul writes in Galatians 6, verse 6, let him who is taught the word share in all good things with him who teaches. I Kalatia mataupu e ono fuaiupu e ono, fai mai a o le ua aʻoaʻoina i le upu, ia tufa atu e ia mea lelei uma lava i le ua aʻoaʻoina mai. In this part here, we will see here with regards to the responsibility of the church to the pastor, we also see the financial support or the remuneration that some churches would bring in for the role of the pastors. So the Bible clearly teaches this as well. And so we here at Peachwood, you know, we've talked about these things and we've committed it to the Lord. And you guys support us as elders in that way and in that manner as well. So let's have a look at some of the scriptures that affirm this teaching. Tatou matamata i le upu a le Atua e faatatau i le auala e mafai ai ona tatou manatua e o loo i ai tofiga ia a o le tof, o le o whaiupu ia o te fia talanoa ai o whaiupu a le Tusi Paia e vaavaai ai i le auala e tatou te alolofa ai a tatou leoleo mamoe e auala i le totogi. So tatou tilotilo la i le upu a le Atua. Let's have a look at these things. 1 Corinthians chapter 9 verse 14. It reads, Chapter 9, verse 14, it reads, Even so, the Lord has commanded that those who preach the gospel should live from the gospel. If you read verse 7 to 11, Paul is writing to the church in Corinthians, whoever goes to war at his whoever goes to war at his own expense. I'm reading from verses 7 in 1 Corinthians chapter 9. Whoever goes to war at his own expense, who plants a vineyard and does not eat of its fruit, or who tends a flock and does not drink of the milk of the flock? Do I say these things as a mere man, or does not the law say the same also? For it is written in the law of Moses, You shall not muzzle an ox while it treads out the grain. It's ox, it's, is it oxen God is concerned about, or does he say it altogether for our sakes? For our sakes, no doubt. This is written that he who plows should plow in hope, and he who threshes in hope should be partaker of his hope. If we have sown spiritual things for you, is it a great thing if we reap your material things? So here Paul is specifically talking about the reaping of the ministry of the gospel. So he says there in verse 14, even so the Lord has commanded that those who preach the gospel should live from the gospel. I le upu a le Atua i le muamua Korinito a lona mataupu e iva a lona fuaiupu e 14, e faatatau lava i le vaega lea o le manatua o a outou auauna o e o lo o aoaoina le upu ia te outou. Ua faapea foi le poloaiga a le Alii i e folafola le talalelei e maua mea a le tino i le talaiga o le talalelei o lo o faatatau i le tupe, a, o lo o faatatau i mea e maua e le leoleo mamoe ona o le talalelei. In 1 Timothy chapter 5, it talks about the double honor, if you know that scripture. 1 Timothy chapter 5 verse 17. Let the elders who rule well, again, this is where the honor part comes in. It needs to be to those elders who rule well, who labor, who admonish, who rule well over you. Paul says to Timothy, let the elders who rule well be counted worthy of double honor. So this is the abundance part that scripture supports. That they're not, some churches would pay a remuneration, but you know, it's to honor them well for the work that they do. Does that make sense? Yeah? So in verse 17 it says, Let the elders who rule well be counted worthy of double honor, especially those who labor in the word and doctrine. I le lua, muamua Timoteo mataupu e lima, lona fuaiupu e 17. Fai mai o toeaiina o e pule lelei. Ah. So o le isi fuaiupu lea e faamaonia ai le manatua o tatou taitai. O toeaiina o e pule lelei, ia tauaogaina i latou ona faateleina atu i ai o le mamalu, ae faasili i e galulue i le upu atoa ma le aoao atu. So o i tatou te vaavaai ai, o le totogi ona o le galuega o le aoaoina o le upu a le Atua, e tatau lea i le auauna a le Atua. A. So malamalama tatou i le Afioga Paia a le Atua, e tatau le faaaloalo i le e tatau i ai le faaaloalo. A, le isi alagaupu na, ia po o le upu a tatou e masani ai ona ta'u. So, the first responsibility of the church to the pastor or to the shepherd or to the leaders of the church is to esteem them very highly. And in one way you can do that is to honor, respect them. Another way that churches do that is through remuneration. So o auala tātou te manatua ai a tātou leoleo mamoe, po toeaina o le ekalesia, ia o auala o le faaaloalo. O isi auala o le totogiina o le tupe, po o meaalofa e tuuina atu i a tātou taitai. In the second part that we see in verse 13, and to esteem them very highly in love for their work's sake. Actually, let me just finish that point. To esteem them very highly in love for their work's sake. that we do not honor our leaders and our pastors because of their personality, that we honor our pastors and our leaders because of the work that they do, the laboring and the toil in the word of God. Ah, e le, e le totogiina la tatou, a tatou taitai i tupe ma mea maua ona, ona o le tatou alolofa i le faifeau, a, po o le tatou manatu i le tofiga o le faifeau. Ae e tatau le faaaloalo ma le, ma le tausiga lea a tatou taitai ona o la latou galuega. Ae manatu le galuega, a, o le galuega o le a? Folafolaina o le upu a le Atua. O le, o le, o le mafatia ma le tigaina i le folafolaina o le upu. So there's the final part there of 13 that I just wanted to wrap up, the esteem them very highly in love for their work's sake. So it's for their work. And the second point that's the responsibility of the church, Paul finishes off 13 by saying, be at peace among yourselves. Be at peace among yourselves. O le vaega lona lua o le matafaioi a le Ekalesia, po o leoleo mamoe, po o le galuega e faia e tagata o le Ekalesia. Muamua, manatua, ia matuā manatua i latou ma le alofa, ona o la latou galuega. Lua, ia outou nonofo fefilemuaʻi. A, pei ona ou fai atu muamua, o le, o le nonofo filemuaʻi o le Ekalesia, o le fesoasoani tele lea mo taitai o le Ekalesia. A. So that let peace reign among you. How do we live in peace? In 2 Corinthians chapter 13, verse 11. If we can all turn to that scripture for us and we'll read that together. Le 2 Korinito mataupu 13, fuaiupu 11. Manaia pe a tatou faitau mai ai le fuaiupu lenā faamolemole. A maua le faa-Samoa le ausoe ia le ausoe o le toe upu lenei ia outou manuia, ia faaatoatoaina outou, ia faamafanafanaina outou, ia loto gatasitasi outou, ia outou fifilemu, ona ia te outou lea o le Atua e ona le alofa ma le manuia. In English, finally, ia, finally, brethren, farewell. Become complete. Be of good comfort. Be of one mind. Live in peace, and the God of love and peace will be with you. And this is Paul as well at the end of his letter to Corinth, the church in Corinth. Same notes that he's saying here, same message is that the church must live in peace. We're called to love one another. Ah, o le, o le, o le poloaiga lea ua valaauina ai le Ekalesia ina ia tatou fealofani, ina ia tatou nonofo fefilemua'i. Ah, o le, o le, o le, o le matafaioi lea o le Ekalesia, pei ona fai mai ai Paulo i le Ekalesia i Kolose, a lona mataupu e 3, fuaiupu e 15, fai mai ia pule le filemu mai le Atua i o outou loto, o le mea ua valaauina ai outou e fai ma tino e tasi, ma ia outou saga faafetai. That Paul also writes in Colossians 3 verse 15. And he writes these words, and let the peace of God rule in your hearts. That as believers, it's the peace of God that rules. It's the peace of God that is in our hearts that determines us to be good participants, good members of the church, good sheep of the flock for the leaders and the elders of the church. Praise the Lord. Unto the glory of God. So those are two things that we see in verse 13. Number one is that to esteem our leaders very highly. Two, to be at peace among yourselves. Because if we're not at peace among ourselves, it's not beneficial for anyone. Ah. Le fai mai ai, a leai se filemu i o outou loto, lona uiga, e leai se aoga i se isi, a, e le aoga ia te outou, e le aoga iā matou, a ia tatou nonofo fefilemua'i. So praise the Lord as we come to the end of our sermon today, this is us understanding how do we as a church, how do we continue to grow? If the church at Thessalonica was a young church and Paul is saying to them, look at your leaders, they must labor, they must continue to rule over you, they must continue to admonish you. That's the responsibility, that's their role. Then you as the brethren, how do you esteem them highly? How do you continue to live in peace? Why? Because the second coming of our Lord and Savior Jesus Christ is at hand. That's the next part of God's plan. But this is what the church looks like whilst we're here. This is how we can operate. A o faatalitali tatou i le toe afio mai o Iesu Keriso, o auala ia e mafai ai ona tatou vaavaai i le auala e ola ai le Ekalesia, mafuta ai le Ekalesia, ma tuputupu pea le Ekalesia i le finagalo o le Atua. Amen? Amen. Ia, faamanuia le Atua i lau faalogo i lenei taeao. Be blessed as you hear the word of the Lord this morning. I'm going to pray. Why don't we stand so we can stretch a bit, and I'll pray for us, and then we'll hand over to Tamar for the Lord's table this morning. Let us pray. We thank you, Father, for this morning. We thank you for your word. And as we hear how Paul, inspired by the Holy Spirit, to continue to give these words of exhortation and encouragement to the brethren at Thessalonica, we too are encouraged to hear the word of the Lord, to know the responsibilities of our shepherds and our elders and our pastors, to know our responsibilities as the church, in order for us to continue to grow in peace and live in harmony according to your will. Tama, faafetai tele i lenei aso, faaiuina lau upu, i lau faauuga o lau upu o lo o i ai le mana, aoaoina ai pea i matou i auala e tatau ona matou vaavaai ai, o i matou o le Ekalesia, o taitai a matou Ekalesia i mea uma lava, ia iu i lou viiga ona o Iesu. Amen. Ia, tatou alaala mai lalo.